Ja sam Nika Lučić, grem v osnovnu školu Dragoželj Brežca i pročitat ću vam tekst Kora je sveta beseda od Cvjetani Miletić. Kora je sveta beseda. Svaki put na kraj leta, ali na početke novega, užamca je da gremo čestitat vse judenke hvolimo i ki nam ča znače. A ča njim poželet, kud to besedu kod položak položit za vreme pred nami. Čak poželet kućanom, prijatelom, susedom, sebe pak najpreji. Istinski lepe besedi, koča su sreća i zdravje, radost i veselje, ljubav, rabi zet sobu, da budu naša dota. Zato bi ja va našu dotu na prve mjeste zaplela sreću. Ona nam je nasušna potreba, potrebnea leh krusak i danji. A sreću ne kumpanjaju peći, leh zdravje. Va dotu zagnjetimo jedan velik parat, srdašnega smeha i radosti, dobroti i veselosti, a šta nam bude pasalo zlepen, neće zgrdenja. Neka na toj plaščanici od doti bude i strpljenja i lepoti, i kreposti, i svetlobi, i ljubavi velik kus. A na vrh bremena od doti, veli fiok od koraja. Kora je ta sveta beseda. Ako pomorete žakusko pat lehu, mor na ru preživet ne veru, mladiću spijat nevesticu, matere rodi decu, zato ne bi pomogal i mene Ivan. Neka nas svako novo leto od kumpanja koraj.